Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Semulje para habaib, para kiai, para guru, para hadirin, para hadirat. Nah khusus bidzikri semulje Kiai Haji Muslim Ikram, semulje Mas Damanhuri bin Abdullah Mahmud, seampun mari keterangan mantir moga keterangan seampun sampai akhir kaula sareng ajunan sedaja mantir moga tetia ilmu se manfaat. Amin Allahumma amin. Kelaben singkat sedaja paman-paman sedaja cacak-cacak taritan sebereneng kanigoro saya tak bisa tafsil asmana situng bersitung tak ngorangin hormat abdina. Kelaban singkat bahwa orang seampun sobung omor tapi orang kadinto adalah orang sesoleh. Sekadima orang kadinto keneng yalab barokanah ketika odiin kadinto ki tetep yalab keneng yalab barokanah ketika ampun sobung umur akadia mangken kaule sarang ajunan hadir pada kadinto untuk manakib dari Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir mantir moga oleh barokanah. Amin Allahumma amin. Napa saya sampai aki sarang Imam Ghazali manjazat tabarruk bihi hayyan jazat tabarruk bihi maitan. Orang seketika odi bisa yalab barokana tabarruk ketika ampun sobung umur ki tetep bisa kalak barokana. Makanya orang-orang kak dinto pada seneng deka pesarikna para beli deka pesarikna para kiai. Napa saya barokah bisa yalab bisa orang sebisa yalab barokah na ketika odi hatta wafat pun la ampun sabung umur ki tetap keneng yalab barokah na mantir moga kadinto hajat kaula sareng ajunan sedaja dunya akhirat kabulaki kelaban oleh barokah na Syekh Abdul Qadir. Amin Allahumma amin. Beda situng tebu dari Syekh Abdul Qadir tebuna haja kak dinto saking dari syafaqonah rahmata Syekh Abdul Qadir pernah tebu lau amkanani dakhaltu ma'a kulli ahadin minkum al-qabro. Cek saking engkau dimungkinkan leaki untuk masuk dalam kuburna orang semater ya, maka dakhaltu engkau bakal lebu fa'ajabtuhu anhu mungkaron wa nakiron. Maka engkau bakal lebu ada ke kuburan sebeder ya male engkau bisa bantu aja pertanyaan mungkar nakir. Anapa Syekh Abdul Qadir me ada buah haja kak dinto rahmatan wa syafaqatan alaikum. Karena Syekh Abdul Qadir kak dinto raja rahmatah raja syafaqonah. Sami kalau sarang syafaat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi gak dinto rahmat ada ke umat luar biasa. Maka ketika turun surat Al-Qur'an wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatardo wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Bekal meri ka panjenengan Kanjeng Nabi Gusti Allah meri ka panjenengan sampai panjenengan lega. Napa seeksaon Kanjeng Nabi napa mobil punten napa tanah seluas punten napa obeng sebanyak punten
sesoon Kanjeng Nabi karena diri rajin rahmat ben syafaqo na Gusti Kanjeng Nabi saya pekiren kaula sareng ajunan sedaja caipun Kanjeng Nabi mon lakar ajunan Gusti merikna napas saya kesoon kaula idzan la ardo wa wahidun min ummati finnari kaula tak rido mon beda situng bai umatku le masuk ka neraka menter moga oleh syafaat Kanjeng Nabi amin Allahumma amin norok haja ka dinto norok de kamanakipeun maosen selawat ya gelek caipun Syekh Abdul Qadir cek saking bisa kok saking dirine ser kakek kafir ya bingko bantu aja pagi mon eta nyaki malaikat mungkar nakir macain selawat kelaben arpan iya ke umat Kanjeng Nabi oleh syafaat Kanjeng Nabi tak ridho mon umat situng bayi umat masuk ke neraka menter mau ketiti ilmu semanfaat amin Allahumma amin nekah saya bisa sampai aki abdina terus terang abdina tak keduan persiapan napa-napa kula le berenang parkirin le kele tetibah le yolok kuwi sareng kangen dur tapi kadinto saya bisa sampai aki nyon sabara banyak nyon sapara sebanyak cangkolang kaula imtithalul amr kaula norod deka perintah jaipun imtithalul amr norod perintah neka jaipun khairun bin sulukil adab jaipun lebih bagus daripada tak poron kelaban alasan tak pantes tapi kak dinto neka sebisa semaki nyon sapara sebanyak adamini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.